Assalamualaikum, apa kabar semuanya? Sehat selalu ya. Selamat datang di channel Apmi Kanaya. Sebelumnya berteman dulu yuk dengan aku dengan cara subscribe channel ini agar kalian gak ketinggalan informasi menarik dari aku. Di video kali ini aku mau share tentang resep JSR atau herbal alami untuk mengobati batuk kering ataupun batuk berdahak. Jika kalian penasaran, tonton terus ya videonya sampai habis. Oke, langsung aja ya kita ke proses pembuatannya. Di sini aku udah siapkan 3 butir bunga lawang, kemudian 1 buah cengkeh, madu murni, dan juga air panas secukupnya. Seduh bunga lawang dan juga cengkeh dengan menggunakan air panas. Setelah agak dingin, tambahkan madu secukupnya. Bunga lawang atau bunga pekak ini memiliki rasa manis, pedas, dan beraroma yang kuat, serta mengandung tinggi antioksidan, minyak esensial, flavonoid, dan vitamin serta mineral lainnya. Sedangkan cengkeh memiliki kandungan vitamin dan mineral serta memiliki efek hangat di tubuh. Resep JSR ini sangat baik dikonsumsi karena mampu meningkatkan daya tahan tubuh, mencegah flu, mengobati batuk, menjaga sistem kekebalan tubuh, menghindari tubuh dari bakteri, virus, dan juga jamur, serta infeksi lainnya. Mengkonsumsi resep JSR ini sangat baik untuk melancarkan sirkulasi darah, meningkatkan energi, mengatasi asam lambung, mencegah perut kembung, sangat baik untuk sistem pencernaan, mencegah radang, rematik, bronkitis, menangkal radikal bebas, bersifat anti kanker dan mampu menyehatkan jantung dan demam. Sekian video dari aku, semoga bermanfaat ya. Jangan lupa like, subscribe, dan nyalakan notifikasinya. Wassalamualaikum.